Tekst manny na 10. listopada. Miłość nie raduje się z niesprawiedliwości, ale się raduje z prawdy. 1 Koryntów rozdział 13 wersety 4 i 6. Komentarz parauzyjny. Czy zasady dobra i zła są tak mocno utrwalone w moim umyśle i czy jestem w tak zupełnej zgodzie z dobrem, a w opozycji do zła, że nie pochwaliłbym zła lecz musiałbym je potępić, nawet gdyby miało ono przynieść mi korzyść? Czy jestem w takiej zgodzie z dobrem i prawdą, że nie mógłbym nie cieszyć się z prawdy i jej powodzenia, nawet gdyby obalało to pewne z moich wcześniejszych poglądów lub przynosiło szkodę pewnym moim ziemskim interesom, miłość Boża którą apostoł określa tutaj jako ducha ludu Pana, jest miłością wznoszącą się wysoko ponad samolubstwo, opartą na stałych zasadach, które z każdym dniem powinny być coraz wyraźniej dostrzegane i zawsze ściśle przestrzegane. Za każdą cenę. Reprint nr 3150. Komentarz epifaniczny. Niesprawiedliwość jest nieprawdą w teorii i praktyce. Miłość oparta na zamiłowaniu do dobrych zasad nie może cieszyć się z niesprawiedliwości. Chociaż miłość współczuje braciom i lituje się nad światem pogrążonym w nieprawości, ta ostatnia sprawia jej ból i cierpienie, bowiem miłość odczuwa od do nieprawości proporcjonalnie do tego, jak bardzo raduje się z prawdy w teorii i praktyce. Miłość może się tylko radować z boskiego planu i ducha, ponieważ są one ucieleśnieniem każdej dobrej zasady w wierze i postępowaniu. Ona raduje się z zasad, dążeń, konfliktów, dzieł, sukcesów, triumfów i ducha prawdy, a to dlatego, że rozkoszuje się dobrymi zasadami i rzeczami. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Psalm 10, werset 3. Bo się chlubi niezbożnik w porządliwościach duszy swojej, a łakomy błogosławi sobie a draźni Pana. Rzymian rozdział pierwszy, werset 32, którzy poznawszy prawo Boże, iż ci, co takowe rzeczy czynią, godni są śmierci, nie tylko sami je czynią. Ale też przestawają z tymi, co je czynią. Drugi Jana, rozdział pierwszy, werset czwarty. Uradowałem się bardzo, żem znalazł niektóre z dziatek Twoich chodzące w prawdzie, jakośmy przykazanie wzięli od ojca. Nehemiasz rozdział ósmy, wersety od dziesiątego do dwunastego. I rzekł im: Idźcież, jedźcie rzeczy tłuste, a pijcie napój słodki a posyłajcie cząstki tym, którzy sobie nic nie nagotowali, albowiem święty jest dzień Panu naszemu. Przetoż się nie frasujcie, albowiem wesele pańskie jest siłą waszą, a gdy lewitowie uczynili milczenie między wszystkim ludem, mówiąc: milczcież, bo dzień święty jest, a nie smućcie się, tedy odszedł wszystek lud, aby jedli i pili i aby innym cząstki posyłali i weselili się bardzo przeto, to że zrozumieli słowa których i nauczano psalm 9 werset 2 będę wysławiał pana ze wszystkiego serca mego opowiadać będę wszystkie cuda twoje psalm 13 werset 6 ale ja w miłosierdziu twojem ufam rozraduje się serce moje w zbawieniu twojem Będę śpiewał panu, że mi dał wiele dobrego. Psalm 19, werset 9 Przykazania pańskie są prawe, uweselające serce, przykazanie pańskie czyste, oświecające oczy. Psalm 40, werset 17 Ale niech się rozradują i rozweselą w Tobie wszyscy, którzy Cię szukają i miłują Zbawienie Twoje, niech mówią zawsze. Niechaj będzie pan uwielbiony. Psalm 46, werset 5. Strumienie rzeki jego rozweselają miasto Boże, najświętsze z przybytków najwyższego. Psalm 89, werset 16. Błogosławiony lud, który znać więk twój, Panie, w światłości oblicza twego chodzić będą. Psalm 97, wersety 11 i 12: Światłości nasiano sprawiedliwemu, a radości tym, którzy są uprzejmego serca. Weselcie się sprawiedliwi w Panu, a wysławiajcie pamiątkę świątobliwości Jego. Psalm 119, wersety 1, 16, 55, 111 i 165, błogosławieni. Którzy żyją bez nagany, którzy chodzą w zakonie pańskim. W ustawach twoich kocham się i nie zapominam słów twoich. Wspominam sobie i w nocy na imię twoje, panie, i strzegę zakonu twego. Za dziedzictwo wieczne wziąłem świadectwa twoje, bo są radością serca mego. Pokój wielki dajesz tym, którzy miłują zakon Twój, a nie doznawają żadnego obrażenia. Izajasza cały rozdział dwunasty I rzeczesz dnia onego, wysławiać Cię będę, Panie. Prze to, że będąc rozgniewany na mnie, odwróciłeś zapalczywość gniewu Twego, a ucieszyłeś mnie. Oto Bóg zbawienie moje, ufać będę, a nie ulęknę się. Albowiem Pan, Bóg mój, jest mocą moją, i pieśnią moją, i zbawieniem mojem. I będziecie z radością czerpać wody ze zdrojów tegoż zbawienia. I życzecie dnia Onego, wysławiajcie Pana, wzywajcie imienia Jego, opowiadajcie między narodami sprawy Jego, przypominajcie, że wysokie jest imię Jego. Śpiewajcie Panu, albowiem wielkie rzeczy uczynił. Niech to będzie wiadomo po wszystkiej ziemi. Wykrzykaj a śpiewaj, obywatelko Syoniska. Albowiem wielki jest w pośrodku ciebie święty Izraelski. Jeremiasza rozdział piętnasty, werset szesnasty. Gdy się znalazły mowy twoje, zjadłem ich. A było mi słowo Twoje weselem i radością serca mego, ponieważ się nazywam od imienia Twego, Panie, Boże Zastępów. Żydów rozdział 10 werset 34, Albowie myście i z więzienia mego ze mną utrapieni byli i rozchwycenie majątności Waszych przyjęliście z radością, wiedząc, że macie w sobie lepszą majętność w niebie, i trwającą. Pierwszy Piotra rozdział 1 werset 8, którego nie widziawszy, miłujecie, którego teraz nie widząc, wszakże weń wierząc, weselicie się radością niewymowną i chwalebną. Dzieje apostolskie rozdział 11 wersety 18, 22 i 23, a to usłyszawszy, uspokoili się i chwalili Boga mówiąc, Toć wtedy i poganom dał Bóg pokutę ku żywotowi. I przyszła o nich wieść do uszów zboru, który był w Jerozolimie, i posłali Barnabasza, aby szedł aż do Antiochii. Który tam przyszedłszy a ujrzawszy łaskę Bożą, uradował się i napominał wszystkich, aby w przedsięwzięciu serca trwali przy Panu. Pieśni, 95 Sto trzydzieści, sto 149, sześć, sto sześćdziesiąt sto czterdzieści Wiersze brzasku. Sto czternaście. Mistrzu. Mów. Lektura uzupełniająca w strażnicy. Reprint numer trzy Pytania. Czy w tym tygodniu cieszyłem, cieszyłam się z niesprawiedliwości, czy z prawdy? dlaczego, jak, z jakimi wynikami. Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.